eBhayi isikole iSt Dominics Priory sithole u100 wamaphesenti wokuphumelela kwabafundi baka Matric. Nanku umbiko noAnda Ngqonji. Isikole iSt Dominics Priory School sifumene iziphumo ezingangumyinge ka100% nangona bekuthe kwakhona imingeni eliqela kulonyaka uphelileyo ye-COVID-19. Ababafundi bathi nesisikolo kwaISt bathe bazinikela ngakumbi ukuqinisekisa intoba abafundi bonke bayaphumelela. I-bachelor's pass ibingaphezulu ko-80% kwaye uninzi lwabo luthe lwafumana i-distinction. Izi-distinction ezingama-70 kubafundi abangama-54. Kodwa ngoku siza kuthetha nenqununu yesisikolo uFather Grant. Mnumzana, masikubulise kuqala nje usixelele intoba ithini imingeni othe wajongana nayo kulo nyaka upheleyo. Challenges. Unyaka upheleyo bilixesha elinzima kakhulu ngakumbi for abazali, abantwana neetitshala. Ungakwazi ukuba nabantwana besikolweni kuba nzima ukufundisa. Kodwa sasebenzisa i-computer ne-technology esikhoyo ukuzirekhoda i-lessons, ukuzithumela nge-Google Classroom ukuze abantwana babe nofunda endlini. Ke ngona siyabula ukuba abantwana babenako ukuhlalela phansi bafunda egqibeleni bafumana ezi results eziphuma namhlanje ezinhla ngaka. Lo ke ibinqununu yesikolo iSt Dominics Priory School encoma kakhulu abafundi kwakunye nootishara ngomsebenzi abawenzileyo bebambisene ukuqinisekisa intoba bayazifumana iziphumo zintle kangaka okanye ezincumisayo nangona bekukhona i-COVID-19. Esithi ke intoba eyona nto ibalulekileyo kwesi sikolo ngumthandazo kukuzinikela kwaye kukuqinisekisa intoba abantwana babaqala besesezantsi ukuze bafumane iziphumo ezincomekayo xa befika kwibanga le-10.